So we already promote the shop, the concept, and we already make traffic to the shop where we are especially targeting. So in terms of the strategies that we are taking, what you need in this treatment to get that result and to overcome the main issues is three things actually. We can say that brand strategy. We need that kind of special brand strategy, not just What have we got here? So from your creative point of view. So basically, what they wanted to do, right? Of course, they wanted to be creative, but what brand doesn't want to be creative, right? Right. So we want to go there, and then we want franchisees, we want customers, we want all of these people that are in this sector to be part of this so-called campaign. And one of the ideas that I have is first thing that I thought, what if we do a jingle? Right. If we do a jingle, then people will recognize the jingle and they will recognize the brand. Sure. They will recognize Mikucha and the jingle. Sure. Because the jingle, we do a jingle that's really popular, we do a jingle that's really like modern, and the brand name is synonymous with the jingle as well. Yes. But I was like, what if we go a little further than that? What if we do a video that has dance in it, that has music, it's musical, maybe it's rap. But the good thing about that is we have all these people in the sector, like the customer and the franchisees, part of the dance so that they are together, and that franchisee could also look at this video or key visual and think like, oh, I am part of this. If I am part of this franchise, I will be part of this franchise for good and for the happiness of myself, and I'll have fun being in this franchise instead of just being like, oh, it's another business, right? So we would do that. Our idea of trying to make it into like a music, a dance, trying to put in that kind of flavor in it is like a very good direction, just because when people dance, anybody can dance, anybody come together and dance, anybody can come together to sing. So that kind of idea is a very really good idea to actually bring forth, just because that idea, even if you're not a franchisee, even if you're not a customer, you can still look at it and say, this is quite a good brand to actually stay behind, to actually support. The kind of video that I want to go is something like they're actually dancing. They're actually dancing and they're actually showcasing whatever product or item that they're actually selling. The customer and the franchisee in one shot dancing at the same time. Right. So this is the kind of video that we want to go to as well. Sure. So I will dive into technical side of the production. So I really like this reference because if you can see, everything are in our control, right? The brand color themes, the dance movements, the choreography, we can control everything in this cohesive environment. Then, why don't we start the story? Since the customers are high schoolers, so why don't we start with a group of students? After the school, they come into the shop and they order the bubble teas, different varieties, different flavors. Then they take it, they drink it, and then the music starts, the jingle starts. Then in the end, everyone is together, everyone is part of the dance routine, everyone is all together at the end as a family. So basically, we should create a jingle. Based on the jingle, we should create some choreography that everyone can easy to follow. Everyone can maybe we can do some dance competition kind of thing on the social media as well, so that we can amplify the brand campaign stuff, right? So I'm thinking we create a jingle that is more dynamic kind of type, like hip hop type or reggae type that we can actually listen to, and then based on that we should create a music video. Inside the music video we should have some signature dance movement that can deliver the message that Mikucha brand wants to give to the people, to the consumers as well as the franchisees as well. Good approach. But then all the shots could be after they drink,
Right. when they are going around, Right. they are going around to showcase the new items that they have. Like in the morning when John said about like the inclusion of stuff like charging area, study area, maybe Yes, we have that. maybe they are maybe they are playing board games there, and we can like showcase all this while the lead piper will be going around and showcasing all that and coming out at the same time. Right. So for me, in terms of like media to make it work, so I want that Piper, the main talent, to really launch it. Of course, because it's music, it's dances. So the most relevant one is the TikTok. Right. So I want to do a campaign specifically for that particular movement. And then also what I was thinking is, in order to activate it, we have two issues to look into. The newly outlets that's going to open up with this format, or the existing ones. So we have to really fine-tune the existing ones with some sort of like the minimal facilities that they can offer, along with the spaces that they are available. That is one thing. And then another thing is, of course, the new outlets that is with this new concept and everything. And how I'm going to use those outlets is I want to have these teaser videos or the visuals, that one with the code system, like the barcode over there. And then it has to be with the call out. So the touch point area is going to be, of course, billboards, but the most commute area where university students go, they're not going to be driving on the car. So they're going to be in the BTS, the bus stops. So, and then the school entrances. We will have the visuals over there with the scan code, and then with the call to action message. And then when they actually do it for the students, they will get to the landing page, and then they will get the visuals, and then they will also see what is the nearest location around to experience all these facilities at once. We are taking that risk, and we are presenting with the musical approach by connecting and touching all the touch points of different lifestyles, different requirements of the specific target, such as young people, university students. So I think it is very exciting, and it's going to be a very new project. So the only thing is we got to know what are the touch points that we are going to communicate. So the brand value, which is happy, young, energetic, it can be anywhere. And then another thing is the story that we deliver. It has to be very, it has to be a masterpiece when you communicate the story to the audience. So these are the two areas that we need to polish up and revise over and over again to make sure that the brand and the customers, they have the better understanding before we launched it. Is there going to be a main character, or is it, if there is, who is the main character? Is it the franchisee, is it the staff, or is it the customer? Or we have no main characters, it's just music starts and everybody starts dancing. I think all of them are main characters. Like, Okay. let's say like the franchisees, the representative, can be the main character. I mean, all of them are the main characters in our videos. But I think So they are dancing together rather than following one person. right. From what I understand, we're gonna make this campaign a video-focused campaign, Yes. and then we're gonna branch out all the things that are from TikTok, Facebook, they're all needed from the video, Right. cuts of the video, dance moves from the video, music from the video, that can also be done in the radio as well. Sure. So that kind of thing is all good. In terms of visual, it's basically going to be the three stakeholders that are dancing, Yes. staff, franchisee, and the customer dancing, and Right. then in the visual, and then we're showcasing the community as well. Right. So I think that's the direction that we're going for sure. Yeah. If we're going to TikTok, if we're going to social media as well, the dance tools has to be very simple. Very easy to follow. So it shouldn't be like a more professional dance people coming in. It should be more simple. It should be more it should even have dance moves that in social media we can teach people, or we can make people sing as well. So all these dance moves has to be able to be learned very quickly. I think that's the point that you are trying to capture. Yeah. Like one main move, which is not too hard, but that has to contribute to the convenience or the happiness that we are going into. Yeah. What if we connected it to something Japanese? Obviously. The dance, Yeah. the certain dance move.
So because of course in the video we will have somebody wearing a kimono. We will have somebody wearing a kimono. We will have multiple people. But what if we have a dance group that comprised from Japanese culture, and that people could make that certain symbol in social media, and they can actually push that out as well. Right? Yeah, we can do that. And then I think we might need some models for the entire vision of these new changes. Yeah. Then we deliver from there. This is the channel that we're going to touch and the format. Yeah. Only after you have done that, then we can do the what is going to be in the storyline, because those touch points are in the storyline as well. Yeah. Awesome. We're aligned. Right. We can do that. Yeah, so speaking about this music video, right? If we speak about music video, there are a lot of professionals I have to deal with, right? First of all, there should be a music composer who will write the lyrics and everything. The lyrics actually should connect to the viewers, and they should bring out the specialties of the brand as well. So first of all, the music composer. Another one is the choreographer, right? So based on those music lyrics and the jingle rhythms, the choreographer will have to create a signature movement that everyone can relate to, right? So that's another one. Another key challenge to develop that one-shot treatment is the location or the setup, right? So since we have to create a one-shot treatment, I will need a very big studio inside which we can actually build up those the booth of the product and the other related materials like photo booth, those kinds, every props that we have to like set up in those big studios, so that we can create that one-shot treatment commercial. In order to make this video, in order to make this musical, in order to make this key visual, the one thing that is very, very difficult as an agency to do all that is to be able to communicate with our fine third-party people that we have been trying to communicate. Just because like we can, of course, try to say like the tone of voice, the kind of style of music, but then we really need to rely on people who really know the thing, who really know how to compose, who really know how to do the jingle, who really know how to sing, dance. So we have to work with choreographers and stuff like that. So in order to make that happen, my main challenge is to communicate to these people, to tell them what the output, what the end result that we want. ทีนี้สิ่งที่ผมอยากจะเริ่มนะครับผมอยากจะให้ดู business expansion framework ก็คือโดยทั่วไปเวลาขยายกิจการมันจะมี4 metric เนี่ยที่ต้องบาลานซ์ส่วนที่ MCI พูดไปแล้วก็จะมีส่วนที่เป็น mindset กับส่วนที่เป็น marketing ผมเข้าใจว่าตรงนี้เราจะ communicate คนส่วนใหญ่ได้นะครับทีนี้สิ่งที่ผมจะพูดใน session เนี่ยจะเป็น2ส่วนหลัง1คือ control system แล้วก็ตัว business strategy ผมอยากจะเริ่ม presentation ด้วยกล่องสมมุติว่าสวรรค์ส่งเครื่องใบ้หวยที่จะบอกหวยงวดหน้าได้ถูกต้องตลอดคิดว่าพวกเราจะทำยังไงระหว่างอันที่1ก็เปิดใช้มันอันที่2ขอคิดดูก่อนหรืออันที่3เอาขึ้นหิ้งบูชาทีนี้ครับผมแตะเรื่องนี้ไว้ก่อนนะสิ่งที่ผมไปศึกษามาผมมีเรื่องเล่าอยู่ทั้งหมด3เรื่องในวันนี้นะครับเรื่องที่1ก็คือเรื่องสว่านกับรถเนี่ยนะครับลูกค้าซื้ออะไรเวลา customer ไปซื้อหรือลูกค้าไปซื้อสว่านเนี่ยลูกค้าจริงๆไม่ได้ซื้อสว่านลูกค้าจริงๆซื้อรูเราต้องการทำรูเราไม่ได้ต้องการสว่านเราต้องการจริงๆลูกค้าจริงๆต้องการรูเขาก็เลยซื้อสว่านเพราะฉะนั้นจริงๆสว่านจะไปโฆษณาว่ามันดีอะไรยังไงก็ระดับนึงแหละแต่ถ้าเกิดเราทำอะไรก็ได้ที่มันสามารถทำรูได้เหมือนกันมันก็คือ replacement ของสว่านนะครับต่อมาคือรถเหมือนกันฮะรถในอดีตกับรถปัจจุบันอาจจะแตกต่างกันไปแล้วถ้าเป็นรถในอดีตตอนที่เขาผลิตรถขึ้นมาใหม่ๆถ้าเราไปเซอร์เวย์ไปถามนะว่าแบบมีใครอยากได้รถไหมจะไม่มีใครตอบว่าอยากได้รถเลยเพราะตอนนั้นรถยังไม่เกิดขึ้นยังไม่มีใครรู้จักรถถ้าเราไปถามเขาบอกอยากได้ม้าวิ่งเร็วๆนะครับทีนี้จริงๆที่เขาอยากได้ม้าวิ่งเร็วๆก็คือจริงๆเขาไม่ได้อยากได้ม้าหรอกเขาอยากได้อะไรก็ได้ที่ทำให้เขาเดินทางได้เร็วๆอันนั้นคือความต้องการจริงๆแล้วรถก็คือ invention ที่เกิดขึ้นต่อจากนั้น
พื่อตอบสนองสิ่งนั้นครับเครื่องมืออันนั้นเรื่องที่1เรื่องที่2ครับปฏิทินโรมันเนี่ยนะครับเป็นอาณาจักรที่ใหญ่ทางนี้ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วราชวงศ์ฉินก็เป็นจักรวรรดิที่ใหญ่2อาณาจักรเนี่ยทำสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันก็คือปฏิรูปตั้งแต่รากฐานเหตุผลที่ผมแสดงตัวปฏิทินเนี่ยนะครับเพราะสิ่งที่ฉินทำแล้วก็สิ่งที่โรมันทำต่างจากอาณาจักรในช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยคือการทำนายฤดูกาลสิ่งที่เขาสามารถทำได้นะครับคือเขาสามารถกะเกณฑ์ได้ว่าเมื่อไหร่ฝนจะตกเมื่อไหร่เขาควรจะวางแผนเพาะปลูกเมื่อไหร่ที่เขาควรจะเก็บเกี่ยวเพราะเขาเก็บ Data เขาทำ predictive model เขาสร้างโมเดลอะไรบางอย่างขึ้นมานะครับจริงๆแค่ทำให้เขากะเวลาถูกว่าควรปลูกอะไรเมื่อไหร่จำนวนเท่าไหร่ทำให้ inventory ทำให้ยุ้งฉางทำให้อาหารเขาเยอะเมื่ออาหารเขาเยอะประชากรเขาใหญ่ถ้าเขามีระบบบริหารการจัดการที่ดีหรือเท่ากับคนอื่นพอเขามีฐานประชากรที่ใหญ่กว่าเขาก็สามารถชนะคนอื่นได้อันนี้คือบทเรียนที่เราได้จากฉินกับโรมันเหตุผลที่ผมพูดเรื่องนี้เพราะว่าอันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับที่อันนี้คือผมกับน้องชายผมเก่งที่เราเจอกันที่แล้วคือเราเคยทำโมเดลอย่างเงี้ยคือในแต่ก่อนนะครับพอดีบ้านผมทำเครื่องกรองน้ำแล้วก็มีช่างไปส่งเครื่องกรองน้ำตอนแรกคุณพ่อผมก็จะเลเวลว่าแบบถ้าไปเขตนี้ราคาเท่าไหร่ไปเขตนี้ราคาเท่าไหร่โดยการกะประมาณจากประสบการณ์นะครับทั้งคอสทั้งทุกอย่างทีนี้อยู่มาวันหนึ่งนะครับคือพอดีคุณพ่อช่วงนั้นป่วยคือมาทำงานไม่ได้ผมกับเก่งก็เลยต้องมาทำต่อพอทำต่อเสร็จปุ๊บผมก็นั่งดูพอถ้ามันอยู่ในเขตตารางที่เคยจ่ายงานไปแล้วอะผมก็รู้แหละว่าราคาเท่าไหร่แต่ถ้าพอเกินออกไปอะผมไม่รู้แล้วว่ามันราคาเท่าไหร่สิ่งที่เราทำนะครับถ้าเราทำ fitting model คือเราเอา data ทั้งหมดมาแล้วก็ input แล้วเราก็พอร์ตกราฟแล้วเราก็ถอดสมการสิ่งที่เราทำได้หลังจากทำถอดสมการใช้ linear regression ปกตินี่แหละผลก็คือว่าเขาเนี่ยใครก็ตามที่มีการสั่งซื้อนอกเหนือจากเดิมนะครับผมสามารถคำนวณได้ผ่านสมการแล้วผมก็ปัดคอมมิชชั่นอะไรต้นทุนเลยได้ถูกต้องทีนี้เพื่อที่จะทำ predictive model นะครับมันมีสิ่งสำคัญอยู่2ประการอันที่1คือ independent variable คือเมื่อกี้จะเป็นระยะทางถ้าเป็นโรมันแล้วจะเป็นแค่ช่วงเวลาส่วน control variable มันจะต้องเหมือนกันนะครับคือถ้า control variable มันไม่เหมือนกันเนี่ยมันจะมี independent variable เป็น10เลยแล้วเราจะทำนายอะไรไม่ได้สิ่งที่ control variable จำเป็นต้องมีนะครับอย่างเช่น quality of service quality of product quality ภาพลักษณ์ของร้านถ้ามันเหมือนกันทั้งหมดเนี่ยมันจะเหลือ independent variable อย่างเดียวคือจำนวนประชากรที่เดินทางอันนี้ก็คือจะเป็นเรื่องที่2ผมอยากเล่าให้ฟังก็สิ่งที่เราจะพยายามทำก็คือเราจะทำ predictive model พูดง่ายคือเราจะทำซอฟต์แวร์ที่สามารถทำนายอนาคตให้กับตัวแฟรนไชส์คนที่จะซื้อแฟรนไชส์จะรู้ว่าตัวเองจะได้กำไรขาดทุนเท่าไหร่โดยประมาณก่อนที่จะทำการซื้อครับทีนี้เราก็ต้องสร้าง predictive model เรื่องที่3คือประวัติของแฟรนไชส์ระบบแฟรนไชส์เนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ในยุคกลางของยุโรปนะครับในสมัยก่อนเนี่ยยุคกลางยุโรปมันเป็นระบบศักดินาก็คือจะมีแลนด์ลอร์ดคือเป็นคนที่แบบเป็นเจ้าศักดินาเสร็จแล้วปัญหาของเขาคือเขาไม่ใช่มีปัญหาเรื่องเงินทุนอะไรนะเขามีปัญหาเรื่องเก็บตังค์ไม่ทันเพราะว่าเขาไม่มีคนไปเก็บตังค์ได้มากพอวิธีการแก้ปัญหาของเขาคือเขาใช้โมเดลคล้ายๆแฟรนไชส์แบบหาคนไปแล้วก็ช่วยไปเดินเก็บเงินให้หน่อยแล้วก็แบ่งส่วนนะครับอันนั้นคือ origin ต้นฉบับเลยเพื่อกระจายความเสี่ยงในการลงทุนนะครับหรือแม้กระทั่งจิตวิญญาณของผู้ประกอบการอันนี้สำคัญนะคือเวลาเราขยายกิจการนะครับแล้วเราให้คนที่มีจิตวิญญาณในการทำentrepreneur spirit ในการบริหารจัดการกับคนที่ไม่ได้มี entrepreneur spirit ผลลัพธ์มันจะแตกต่างกันแต่เนี่ยคือ development ของประวัติของมันที่มันเกิดขึ้นครับแฟรนไชส์ซีก็เหมือนกันทำไมถึงคนที่เป็นแฟรนไชส์ซีทำไมถึงไม่เริ่มกิจการเองทั้งที่มี entrepreneur spirit นะครับส่วนใหญ่ก็จะอยู่ประมาณนี้ว่ามีการส่งเสริมการตลาดจากส่วนกลางนะครับมีการควบคุมระบบหลังบ้านที่ฝั่งนี้เตรียมให้นะครับแล้วก็ท้ายที่สุดจริงๆเขาต้องการก็คือกำไรนั่นแหละเพราะฉะนั้น 2-3 ไอเดียนะครับที่ผมเล่าให้ฟังว่าผมย้อนกลับไปถึงสว่านทำไมถึงคนซื้อสว่านเพราะจริงๆเราต้องการรู้ทำไมถึงต้องเปิดแฟรนไชส์จริงๆเราต้องการกำไรทำไมถึงเราเป็นแฟรนไชเซอร์ต้องการที่จะมีแฟรนไชส์ผมเข้าใจว่าเราต้องการจิตวิญญาณของผู้ประกอบการในการขยายเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมคิดว่าเราทำได้นะครับผมเรียกว่า the proposal ก็คือ predictive model ที่สามารถคำนวณว่ากำไรในการตั้งแฟรนไชส์ใน1ที่เนี่ยมันจะได้รายได้เท่าไหร่สิ่งที่เราต้องการครับมี3สเต็ปตอนแรกคือ quality assurance เราจะต้องมีระบบ QA ที่ดีนะครับ
เหตุผลคือ1ทำให้ user experience เหมือนกันแต่เหตุผลที่สำคัญกว่านั้นสำหรับเรานะคือเราต้องการให้มี control variable ที่ 100% แล้วให้เหลือ independent variable แค่อันเดียวคือจำนวนคนทีนี้ประเด็นถัดมาครับเราก็จะเอาจำนวนคนไปทำ model fitting กับในแต่ละสาขาที่นี่มี100 กว่าสาขาเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยผมคิดว่ามันเป็น strength มันเป็นจุดแข็งที่คนอื่นไม่ได้มีง่ายๆผมได้ข้อมูลจาก100แหล่งผมไป relate โมเดล fit กับตัวอะไรได้สิ่งที่เกิดขึ้นถัดมาผมสามารถสร้าง prediction system หรือ dashboard system มันแปลว่าต่อไปเนี่ยผมสามารถก่อนจะเปิดสาขาผมเอากล้องไปตั้งนับคนแล้วผมก็เทียบ compare กับ model fitting ของทางเนี้ยที่มีอยู่แล้วซึ่งความรู้นี้มันไม่ได้เราสมมติขึ้นมาเองแต่เป็นความรู้ที่เกิดจาก100สาขารวมร่างกันเราตอบได้ด้วยซ้ำว่าคุณจะเปิดสาขาเนี่ยคุณจะได้รายได้เท่าไหร่เพราะฉะนั้นเราจะกำจัดข้อสงสัยครับเวลาผมสมมติถ้าผมเป็น as a franchisee ผมคนซื้อแฟรนไชส์ผมก็ต้องตั้งคำถามว่าแล้วทำไมคุณไม่ทำเองเราจะตอบคำถามได้ทันทีครับว่าเรื่องกำไรเรื่องสภาพคล่องเรื่องอะไรคุณไม่ต้องห่วงเพราะเรารู้โปรเจกต์อนาคตได้ว่าเป็นยังไงนะครับเรากำจัดเรื่องความไม่แน่นอนพวกนั้นได้หมดสิ่งเดียวที่เราต้องการจากคุณคือ entrepreneur spirit เงินทุนที่คุณต้องเตรียมมีเท่าไหร่อันนี้ผมจะย้อนกลับมาดูตรงนี้นิดหนึ่งก็คือว่าผมไปดู research เกี่ยวกับ franchise นะครับอันนี้ผมเข้าใจว่าโฟกัสอยู่ที่สหรัฐแล้วก็ worldwide เขาก็จะดูมันจะเป็นเทรนด์ประมาณนี้สิ่งที่ franchise ได้รับนะครับการสนับสนุนก็จะมีพวกเทคโนโลยีแพลตฟอร์ม franchise training อะไรพวกเนี้ย employee training ส่วนใหญ่จะ 60% แต่ส่วนที่ไม่ได้เลยนะครับแทบจะไม่ได้เลยคือพวก access to capital คือการเข้าถึงแหล่งเงินทุนหรือพวกreal estate policy แต่ผมโฟกัสตรง access to capital คือการเข้าถึงแหล่งเงินทุนบางครั้งมันไม่ได้จำเป็นมากขนาดนั้นนะครับถ้าเรามี projection ความหมายของผมก็คือก่อนที่ลูกค้าจะลงทุนเรารู้อยู่แล้วว่าคุณต้องใช้เงินมากเท่าไหร่ drawdown ของคุณจะลงไปลึกที่สุดเท่าไหร่แล้วก็เงินทุนที่คุณจะได้กำไรที่คุณจะได้มีจำนวนเท่าไหร่ในการสร้าง predictive model เนี่ยมันก็จะมีindependent variable นะตัวแปรอิสระแล้วก็มีพวก control variable ตัวแปรที่ควบคุมนะครับระบบ QA หรือระบบ quality assurance เนี่ยจะเป็นตัวที่พยายามไปทำvariable ตัวแปรควบคุมเนี่ยให้มากที่สุดนะครับเพื่อที่ให้ตัวแปรอิสระเหลือตัวเดียวคือจำนวนประชากรหรือจำนวนคนที่เดินไปผ่านมาแถวนั้นนะครับเมื่อเราได้ QA ที่ดีเราก็จะสามารถ analyze หรือ predict คนได้แม่นขึ้น predict การต้องการบริโภคของความต้องการการบริโภคของ user ได้ดีขึ้นนะครับหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นครับก็คือเมื่อไหร่ที่แฟรนไชส์มาซื้อเขาสามารถเอากล้องไปตั้งนับจำนวนคนแล้วถ้าทุกอย่างมันdata ทุกอย่างมาเสร็จปั๊บเข้า predictive model เราก็จะสามารถประเมินรายได้ได้ด้วยซ้ำไม่ได้เป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเองแต่มันเป็นสิ่งที่เราคำนวณได้แล้วมัน proof ได้จาก data ที่มีปัจจุบันนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมคิดว่าการ present ภาพลักษณ์นี้ออกไปนะครับจะเกิด2อย่างแรกคือเราต้องการ creative ของ franchisee creative ที่สามารถ match กับ concept ของด้านหน้าได้นะครับแล้วก็เรามีความ innovate ที่จะ present ถึง projection present ถึง back end แล้วก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับตัว franchise มากกว่าที่จะบอกว่าเราแค่ support อย่างเดียวแต่เราเห็นนะครับตัวคุณเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ครับเป็นสิ่งสำคัญมันทำให้เกิด precise investment เมื่อเราสำเร็จมากขึ้นครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการซื้อ franchise ก็เป็นสิ่งที่ง่ายขึ้นคือเราไปตั้งที่เก่าก่อนแล้วก็ดูยอดขายที่แตกออกมาประมาณเท่าไหร่ก็หาเข้ามาต่อหัวต่อเพจต่ออะไรอย่างนี้เสร็จปุ๊บพอที่ใหม่เราไปตั้งสมมตินะว่าทางกล้องไปตั้งแล้วเราพอแคสได้ว่ามีคนกลุ่มอายุประมาณเนี้ยเดินผ่านเท่านี้จำนวนกี่คนนี่เราสามารถพิจิตรได้เลยว่าไปได้คุณราคาเนี่ยประมาณนี้นะคุณจะลงทุนไหมอันนี้มันเป็นโปรแกรมที่ค่อนข้างใกล้เคียงจริงนะทีนี้ตัวสำคัญหรือว่าจะกลายเป็น competitive advantage หลักของทางนี้เลยนะตัว QA คือตัว QA จะไม่ได้ถามอะไรก็ได้นะจะต้องถามอะไรก็ได้บวกกับสิ่งที่ส่งผลต่อไอ้ตัวเมื่อกี้เพื่อให้เหลือ independent variable อย่างเดียวคือตอนนี้เราซื้อเรื่อง QA ซีมากก็ลงมาจากระบบอีกต่อนึงคือถ้าเกิดแฟรนไชส์ผิดสำคัญหรือปิดเนี่ยแล้วปิดอย่างนั้นเลยต้องปิดอย่างนั้นเราไม่สนใจว่าห้างจะว่าอะไรคุณต้องปิดร้านณเดี๋ยวนี้เลยเพราะคุณทำแบบผิดพลาดร้ายแรงคือเราก็คือถ้าตรงคือทุกอย่างต้องอย่างเป็นผู้ดำเนินการออกมาคือตรงใจมากคือเราต้องปิดทุกประเด็นที่เหลือประเด็นที่เราคิดว่านะถ้าเราปิดได้ทุกประเด็นเนี่ยโอกาสที่เราจะพลาดจะน้อยนะแต่ทุกวันนี้มันไม่ใช่ไงคือแต่ละที่อย่างที่เองเนี่ยง่ายๆที่มันแบรนด์ครับเข้าใจ
awareness จะเป็นแต่ปัจจัยตัวที่ทำให้ลูกค้าไปกินปัจจัยปีนะครับ ถ้าอย่างแบรนด์ใหญ่ๆเขาก็จะมีมาว่าถ้าคุณไม่ได้กี่เปอร์เซ็นต์ขึ้นนะเตือนครั้งแรกนะครั้งสองนะแล้วก็ปิดเลยผมว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะว่าแบรนด์เราหลายสาขาครับเราก็ต้องการคอนโทรลคุณภาพเรื่องของภาพลักษณ์หน้าตาหรือว่าเรื่องของคุณภาพที่ต้องการส่งไปให้กับลูกค้า แต่ผมชอบเรื่องโลเคชั่นแต่ว่าถ้าใส่เดี๋ยวใส่ไครทีเรียให้มันครบไม่ใช่ทับปิดอย่างเดียวเพราะถ้าเราไปตั้งใน BTS เลยมากี่คนเยอะแท็กได้นะแต่ถามว่าทำไมเขาไม่ซื้อเขาพฤติกรรมผู้บริโภคไม่ได้เขาเร่งรีบเขาไม่ซื้ออะไรเงี้ยนั่นต้องใส่ไครทีเรียในตัวไม่ใช่ทับปิดเดี๋ยวทำรูป ตรงนั้นจริงๆผมว่าสะท้อนใน QA ผมคิดว่าได้ QA อาจจะเป็น2ส่วนหนึ่งคือเป็น quality ของ product จริงๆอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นส่วนที่เป็น control variable ครับส่วนหนึ่งที่ผมคิดว่าจะทำให้ตัวแฟรนไชส์ขายได้ต่างก็คือจากที่เป็นความคิดว่าจะแค่กระจายความเสี่ยงเนาะมันจะกลายเป็นบอกว่าเนี่ยผมรู้อยู่แล้วว่ารายได้มันจะเป็นเท่านี้ผมต้องการคุณน่ะมา operate ตรงเนี้ย